Police Department-ni gari jakkal seatanirangko chubata gadango inquiry ka·na gita nanga inenba dabinirangko daka. Tura Kongreo Commercial Complex cum Parking Lot-ko Chief Minister-ni jakchi a·bachengate on·enga. East Garo Hills-ni skul damsao bilsi 3-na kingking skigiparang dongja. Sonitpur biapo bang·bata nokrangko da·o rikale galanirangko nikna man·enga. Mande saksa manitang aro jikgiparangni jakchi so·ote galako man·a. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·al salgnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koborrangniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Police Department-ni gari jakkal seatani aro pilak ong·gija dakgipa kamrangni gimin chubata gadangni inquiry-rangko dakna gita nanga inenba dabianirangko da·o dakani pilak batroroaniko nikna gita a·bachengaha. Iani gimin kobor ra·timimo manderang baksa agangrikengon, police-rangni bil jakkal seataniko ma·sina gita name dake am·sanina nangchongmota inenba Sukrobal salni bako United Democratic Party, UDP-ni dilgipa Paul Lyngdoh aganangaha. Police-rangni report-ko ning·tubate am·sanina nangchongmotenga aro dos donggipa officer-rangkoba je gadangniba ong·china nanga gita ja·kurangkoba sastirangko on·na nanga inenba Lyngdoh dabiangaha. Ia kamo matnangako man·enggipa SF 10-ni Commandant GK Iangrai baksana gipinrangba jak donggenma ine sing·on, iani gimin sa obostani bilingo ning·tubate am·saninirangko dakna gita nangchongmotenga inenba Lyngdoh dabiangaha. Police Department-ni ong·gija dakanirangko a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani jegalna jotton ka·gipani gimin sing·sandianirangko dakon, Chief Minister-de an·tangni kam ka·toani gitasa kamrangko ka·aigen inenba Lyngdoh aganskaha. Basakobade kakketara an·chingna man·dikanirangko ra·baa indiba an·ching ong·gija dakgipa kamrangko bon·atna gitade ning·tubate am·saninirangko dakna nangogakska inenba UDP-ni dilgipa aganangaha. Apsan daken Voice of the People Party, VPP-ni President Ardent Miller Basaiawmoit-ba ia obostani bilingo CBI-chi am·sanina gita nangchongmota inenba dabikuaha. Kakketko ma·sina gitade ia obostani gimin jakgitile am·saninirangko dakna gita on·anian nambatgipa chol ong·aia inenba Basaiawmoit-ba talatanirangko on·aha. Iani bilingo Chief Minister-ni gipinrangko matnanganiara namen kragijani ong·chongmota. Ia sorkarini ong·gijagipa kamrangna ku·rang on·enggipa media aro NGO-rangkosa Chief Minister matnange aganskaenga. Ian bebe ra·na amsokgijani gita ong·skaenga inenba Basaiawmoit talatanirangko on·angaha. Media-ba kobor ra·timgipa manderangde kakketkon parakaigen aro ia jegitaba gipangchina aro ian ong·gija kamko parakani gimin ian kakket ong·a inenba talatskaha. Maming donuani grisa ong·china gita Chief Minister-ko didiatengon, ia obostako CBI-chi inquiry dakna gita on·genchimosa ia obostako name dake sandina gita man·gen inenba ua talatanirangko on·angaha. Police-rangni garirangko jakkal seatani gimin am·saninirangko dakchina gita High Level Inquiry Commission-ko songchina gitaba Chief Minister-ni advisor aro BJP-ni dilgipa L Hek-ba raken dabianirangko dakengenchim. Da·o Meghalaya a·doko dingtang dingtang dongenggipa party-rangba iani bilingo dabianirangko dakna gita jotton ka·enga. Minggipin kobor, Turani A·kongre gittimo Urban Affairs Department-ni rikgipa Commercial Complex cum Parking Lot-ko Mija Sukrobal salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani jakchi nokdongaiba a·bachengate on·angaha. Ia complex-ko nokdongge on·angani somoio North Turani MLA Thomas A Sangma baksana West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe aro SP Rathore, Urban Affairs Department officer-rang aro jolo songno a·chenggipa gipin manderangba officer-rangba dongpae bak ra·angaha. Ia complex-ko gong crore crore 5 tangkarang koros ong·e rikna gita man·aha. Ia noko dokanrang, office-rang aro dingtang dingtang biaprangba donggen. Ia commercial complex ba parking lot-ko nokdongge on·angani somoio a·dokni Chief Minister manderangna iandake talataha. Tura jilao nitobatatna aro jilao songdongenggipa manderangni neng·nikanirangko namatna gita uni a·dok sorkarirang rake kamrangko da·o ka·engkua inenba ua talatanirangko on·angaha. Pa Sangma iandakeba talataha, ia tom·anio jinmana aganprakani gitade, Smart Project Town-ni ning·o Tura jilako nitobatatna aro jilani dingtang dingtang gittimrango donggipa ramarangko tarina gita sorkarirang gong crore 55 tangkarangko koros ka·jok inenba u·iataha. Unbaksanaba gital ramarangko tarina gita gong crore 15 tangkarangko chamate gitcham ramarangko taridapna gita gong crore 13 tangkarangko koros ka·skajok inenba aganangkuaha. Tura songjinmako nitobatatani gnigipa bako Tura bajarni Circular Road-ko jako ra·e ia gong crore 5-oni gong crore 6 mangona sorkari koros ka·e iako namdapatna gita jotton ka·enga ineba Pa Sangma aganaha. Tomanio North Turani aro Chief Minister-ni advisor Thomas A Sangmaba jinmanan iandake talataha. Ia sorkarini rakbee kamrangko ka·enganio Tura jila namroro silrorona gita man·enga aro nambatanirangko da·o nikna gita man·engaha. Tura songjinmako namroro silroroatna aro nitobatatna kam ka·anio pilakon ku·cholsan apsan nangrime kamrangko ka·na gita nanga ineba ua didianirangko on·angaha. Minggipin obostara East Garo Hills a·jani Jaluagre Songgital School-o bilsi 3-na kingking skigipa dongjani a·selo school-o poraienggipa chatro chatrirang namen neng·nikanirangko chagrongna nangtokjok ineba kobor itanirangko man·soaha. Ia Jaluagre Songgital songara Rongjeng C&RD block-ni ning·ao ga·akgipa song ong·a. Indiba ian Songsak constituency-ni ning·osa ong·skagipa songsa ong·enchim. Kobor ra·tomanirangni iandake talatanirangko on·engon, Jaluagre Government LP School-ni President Salseng M Sangmani iani bidingo talatani gitade, ia skul da·o bilsi 60 batpilengahachim aro batanggimin bilsi 2-ni gisepo ia skulo poraigipa bi·sarangba bang·ahachim. Ianike ong·genchim ong·oba ia skulo skigipa dongjani a·selo skulo poraienggipa bi·sarang neng·nikanirangko chagrongna nangtokaha aro iani gimin chinga ja·kurangko de·enba parakatanirangko dakjokchim. Ia skulo skigipa a·bachengonin kamchi re·a tik ong·jachim, indiba batanggimin bilsi 2 mangonin ua skulona re·basrangjaengaha. Sabisrang gipani someo ba sajinmani someo, isapede ia skulo poraienggipa bi·sarang class-ko man·gija da·o bilsi 3-rang batpilengjok ineba skulni president an·tangni suk injinirangko aganangaha. Koborrangko parakatani gitade, ia skulni skigipa Sengwan Marakko adita bilsirangna skangsan permanent basis-o kamo rakkie donba donahachim. Indiba ua kam ka·chengaonin kamtangko namedake tik ong·e ka·ja ineba matnange agananirangko president dakskaha. Ia skigipani skulona re·bagijani da·o bilsi 3 gapengahani gimin, songni nokni manderang aro skulni ligiprang DMO-na badi ka·doahachim, indiba da·ona kingkingba skigipani kosako maming ja·ku de·anirangko chinga niksona man·kuja ineba president talatanirangko on·angaha. Skulrango iandake skigipa gri kamrangko ka·enganira namen ra·chakna man·gijani ong·a aro bi·sarangko rong·dot gita ba rong·te gita chacha ong·atna gita kam ka·ani gita ong·ska ineba talatanirangko man·soaha. Iani gimin East Garo Hills a·jani DMO-o sing·sandiaton uamang skulni badi ka·aniko man·soaha aro ia skigipani kosako raka ja·kurangko de·china gita SDSEO-ko aganatjok ineba talatanirangko on·skaha. Bang·bata LP skulrango ka·enggipa skigiparangan bang·batan skulrangona re·anggija, an·tangtangni man·gnirangko mangmangsan bikote cha·giparangba donga, iangiparangko ra·chakna gita man·jawa ineba president talatanirangko on·angaha. Bilgnanggipa manderang Assam Sonitpur district-o 330 acre a·rango dongenggipa nokrangko mijal salni bako rikale galna gita a·bachengaha. Iano bol 50-na batpile excavator, heavy machinery ba gipin gipin machine-rangko jakkalenba nokrangko pe·gale gadanirangko nikna gita man·enga. Bang·bata ia biapo kam ka·e cha·gipa manderangba bang·batan an·tangtangna duk kostorangko chakna gita nangengaha. Ia biapo bang·bata manderangan kangalgipa nokdangrangba dongpachim, jerangan da·o nokgri jamgri ong·atako man·angjok ineba talatanirangko on·enga. Ia biaponiko chingko rikalako chinga namnikaiachim inemangba, chingna maming rehabilitation ba tangka man·gnirangko on·na skangan, iano chingko rikale galjok, chinga da·o maming kamrangko man·gija, da·o gitchi janggi tangna gita nanggen aro nokrangko chinga mai tangkarangchi rikna gita man·ok ineba saksa duk ong·bee ia obostao chagronggipa talatangaha. Ia biapo sorkarini gita maiba kamrangko ka·na gita nangani giminsa, ia biaponiko uamangko dingtang biapona rikale galchipengachim ineba nikna gita man·gen. Bang·bata manderangan ia biapo noksan ong·atako man·na gita nangaha, aro crore noksan ong·atako man·na gita nangjok ineba saksa mande u·iatanirangko on·angaha. Ia biapo donggipa manderangara gama ge·anirangko dake cha·enggipa manderangsan ong·aichim, uamangba da·o noksan ong·atako man·na gita nangjok aro pilak gama ge·anirangkon gimikkon gimatna nangogakjok ineba aganangaha. Minggipin kobor indake ong·skenga, saksa Dalit mande jean manitang aro gipin nokdangni manderangni jakchi so·ote galako man·jok ineba aganangaha. Je obostan Uttarakhand-ni Almora district-o ong·aha. Ia me·chik saksako bia ka·e roani ja·man, manitang aro mamatangrangni jakchi so·ote galako man·gipa mandera bilsi 39 ong·gipa Jagdish Chandra minggipa ong·a. Je obostaan, ia obostao nikna gita kragipa ong·jachim ineba talatanirangko on·angaha. Ia mandean Pauna Dukon songoni mande ong·a, jean ia biapona dingtang rona gita re·baachim. Ia manini sigimin manggisiko gari bolsaoniko mijalsalni bako man·joknen ba kobor u·iatanirangko on·angaha. Ia mandeni manggisiko manitangrangni aro nogipa ba nosarirangni an·tangtangko naljokatna inenba manggisiko gipin biaprangona galna ine ra·angani somoiosa manggisiko police-rang nikna gita man·aha. Iani ja·mansa uamangni kosako ja·kurangko de·joknenba kobor u·iatanirangko on·angaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani bilakko mitela. Adita somoina skansa na·simangna skanggipa koborrangko ia channel paratmanaha. Nangnikechim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae ra·angna gita man·aigen. Bilakko mitela.